Moti. Hey, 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 hey. Hinkhe bayap song bahai tongbai, kha khaio norok bo jotono kaham no tongbaina hinwi. Hinkhe tini haino hai norokni bagwi upcoming Kokborok music video no twiwi tini ang video swnam tubukha. Khe o video ni bisingtwi chwng tini saimanlaianw, chini o video ni bisingtwi sawi sukrubwi saimanlaianw bo channel o release wngnai, buphuru release wngnai. Phaidi hinkhe chwng puilano saimanlaianw video ni title. Video ni title hinkhe Kormoti. Phaidi chwng saimanlaianw hinkhe tabuk ah jaga sabo sabo khorang ni katai sabo sabo tong, chwng tabuk saimanlaianw. Chwng puilano saimanlaianw casting sabo tong. Casting o tongo Deep Tripura, Amrita Jamatia, Sahil Tripura, Rohon Mok. Phaidi chwng tabuk saimanlaianw singer sabo. Singer hinkhe Deep Tripura tai Akash Tripura. Lyrics Akash Tripura. Music and mixing Gaireng GD Studio, Deep Tripura. Hinkhe chwng saimanlaianw tabuk o music video bo channel o release wngnai. O music video release wngnai hinkhe Gaireng GD Studio YouTube channel. Norok o video ni link norok description o mannai. Tai mungno norok o channel o subscribe khaijak tongkha khe norok subscribe khaidi. Tai visit khaidi o channel o. Hinkhe bai aswk norok saimankha tabuk bo channel o release wngnai, buphuru release wngnai. O music video release wngnai 25 October 2022. Norok tei bisi kwrwikha, tai kisa jora tongkha norok nugwi mannai. 25 October o release wngnai o music video Gaireng GD Studio YouTube channel o. Norok o channel o support khaidi, tai subscribe khaijak rok tongkha khe subscribe khaidi. Tamoni khe jephuru music video upload khaio, norok dakti dakti nugwi mannai. Hinkhe bai apsong norok saimankha tabuk, o music video bo jaga release wngnai. Hinkhe tini ni bagwi aswk wngnai. Tumungno ani channel o kwtal wng tongkha khe subscribe khaidi. Tai video no chajak kha hinkhe like khaidi. Tai subscribe khainani ta pokdi. Hinkhe tini ni bagwi aswk wngnai, jotono bye bye.